Кӑҫал ҫуркунне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Запорожье облаҫӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ чухне Евгений Балицкий губернаторпа Чӑваш Ен Бердянск районне хӑй хӳттине илесси пирки калаҫса татӑлнӑччӗ. Суту-илӳ, наукӑпа техника, социаллӑ пурнӑҫ, культура. Ҫуркуннерен вара чӑвашсем ҫулталӑк каялла Раҫҫей йышне кӗнӗ регионти района тӗрлӗ енлӗн пулӑшса пыраҫҫӗ. Бердянск халӑхне пулӑшу йӗркелессинче Чӑваш Ен ертӳлӗхӗн команди пысӑк тӳпе хыврӗ. Вырӑнта инфратытӑма аталантарассипе тимлекенсене республика ертӳҫи тав хучӗ парса чысларӗ. Чӑваш Ен ертӳҫин тав сӑмахӗсене хальхинче Шупашкар хулин депутачӗсен пухӑвӗн депутачӗ Сергей Муравьев тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн шалти политикин управленийӗн уйрӑм консультанчӗ Анатолий Алексеев йышӑнчӗҫ. Вӗсем ҫак кунсенче Бердянск тӑрӑхӗнчен тӑван ене таврӑнчӗҫ. Шефа илнӗ районта ҫур ҫултах нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Чӑваш тухтӑрӗсем 2000 ҫын сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Унти 200 ытла ача республикӑри лагерьсенче каннӑ. Бердянскри вӗрентекенсем пӗрле вместе вӗрентӳ сессине хутшӑннӑ. Пӗлтерӗшли вара кунти ҫуртсемпе социаллӑ учрежденисене хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлесе ҫитерни. Ӗҫе вырӑнта тивӗҫлӗ йӗркеленӗшӗн Сергей Муравьевпа Анатолий Алексеева Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тав хучӗ парса чысларӗ. За активную общественную деятельность. Алина Сусметова, Милена Алексеева, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.